Posachedwapa tikuonesani press briefing ya bungwe la Malawi First amene mtsogoleri wake ndi Bon Kalindo imene achitisa lero lino mu mzinda wa Lilongwe ndipo kumeneku kuli azitsogoleri kapena kuti ma activist osiyanasiyana ena mwa iwo ndi Layton Mangochi komanso bungwe la mavete la JB lili kumeneku. Takhalani pompo mumvesere kuti kodi Bon Kalindo ndi Malawi First lero abwera ndi nkhani yanji. Introducing to remind that we have Malawians following the presser online, both on Zodiak and Times. So over to you. You should introduce yourself. Thank you. Ine ndine Andrew Masauko Banda, wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe lathu la Malawi First, the People First. Mundichitira chifundo mmene mungapangire kundithandiza kuti nanenso ndikhale mmodzi mwa anthu amene ndingakhale pa kuti ndikatumikire nawo, kuti nanenso ndikakhale pa chikhatho cha dzanja lake la Mulungu. Zikomo kwambiri. Ine ndi Wells Kama, Malawi First. Ine ndine Comrade Layton Mangochi, activist kuchoka ku Karonga komanso kuyimira Mpoto. Ine ndi Elizabeth Phiri, chairlady wa Four Regions. Good morning. My name is Richard Chimwemwe Mphepo, spokesperson Malawi First. Ine ndi George Magowa, treasurer wa Malawi First. Mustafa Bongolani, Malawi First. Ine ndine Willie Precious Chikopa, Publicity Secretary wa Economic Freedom Movement. I've been delegated by my Commander-in-Chief, Commander Joseph Pesci. I thank you so much. Yeah, so after the introduction of the high table, we now go to the focal point, the leader of the Malawi First, to also make his introduction. Thank you so much. My name is Bon Kalindo, President Malawi First, the People First. Thank you. Right. After we have known each other, as I said, that there are others who were still on their way. We have two colleagues who have joined us, but for the sake of time, we will not give the mic to introduce themselves. But by sight, I know is a reporter from Zati and a reporter from Malawi Voice, so they have also joined us. Over to you. Moving on, there will be a statement that is going to be read by Comrade Kalindo, and after that statement has been read in English, there will also be an attempt to translate the same in Chichewa before the floor is going to be opened for comments and then questions. Over to you, Comrade Kalindo. Thank you very much, fellow Malawians. Members of the press, and my colleagues from different organizations. Let me welcome you, fellow Malawians, to this press conference this morning that has been jointly organized by Maviete, Four Regions Organization, Economic Freedom Movement, and the other CSO leaders, like we have here Lighton Mangochi all the way from the northern region. We have my brother here, Billy Banda. So I want to welcome you this morning to this presser, where we'll be discussing issues affecting Malawi. And our theme this morning, or the title of our press conference this morning, is "Unmasking the Truth, a call for transparency and accountability in Malawi's leadership." Fellow Malawians, a nation built on integrity begins with leaders who embody it. Yet in Malawi, the silence on unexplained wealth among public officers is deafening. We, the collective voices of Malawi First and other leaders here, stand to shatter this silence and demand a change. The tears of the poor, the struggles of the under or marginalized, and the cries of the voiceless demand that we act. It is time for our leaders to lead by example, to show the people that they serve and that they have nothing to hide. The future of our nation depends on the integrity of its leaders, and we can no longer afford to ignore the shadows of doubt that loom our public offices. Fellow Malawians, our nation has been blessed with rich natural resources and hard-working people, but corruption and lack of transparency have hindered our progress. Public officers, especially those in the executive branch of government, hold positions immense power and trust. It is their duty to serve the people, not to enrich themselves. Yet, the prevalence of unexplained wealth among some of our leaders raises serious questions about the integrity and commitment to public service. It is against this background, ladies and gentlemen, members of the press, now Malawi First would like to call upon public officers, particularly in the executive branch of government, including cabinet ministers, to declare their assets, disclose their source of funding and proof of tax retention to Malawi Revenue Authority through their private businesses. Members of the press, this is not a request. It is a fundamental step towards transparency and accountability in governance. The people of Malawi deserve to know that their leaders are serving with integrity and that public office is not a means to amass personal wealth. By taking this step, our leaders will demonstrate their commitment to principles of good governance and set a standard for others to follow. Because what I see now is that as a country, we are teaching ideas. They take corruption as the order of the day, and I don't know what generation are we going to have in the near future. The upcoming 2025 elections present a critical opportunity for change. We therefore extend our call to all presidential candidates to declare their assets and disclose their source of funding. By doing so, ladies and gentlemen, members of the press, fellow Malawians, they will demonstrate their commitment to transparency and accountability. setting a standard for the future leadership of our country. This would also give the electorate a clear picture of who among them has the integrity and vision to lead Malawi towards a transparent and progressive future. Members of the press, we, leaders from the CSOs, we believe that this initiative will help to restore public trust in our institutions and ensure that those who lead us do so with the highest level of integrity. We stand ready to support and monitor this process, ensuring that our leaders are held to the highest standards of accountability. And this should not be treated in isolation. All officers must declare their assets. We must not single out who is supposed to declare, because if doing so, it means we are defeating the purpose. But even these offices, those that are handling these issues, like the Anti-Corruption Bureau, must follow the system. Office of Declaration of Assets must follow the system. If members are not declaring, they must publish in our papers or announce through such platforms. This is not a joke or just about compliance with the law. It is about rebuilding the trust between the people and their leaders. The future, their trust, and their hope depend on it. We urge you to take this opportunity or to take this moment to lead with courage and integrity and to build a Malawi that we can all be proud of. Members of the press, Malawi First is further compelled to express its dismay in the manner Malawi Electoral Commission, MEC, is conducting itself in safeguarding the integrity of September 16, 2025 elections. The Malawi Electoral Commission decision to continue using Smartmatic without transparent oversight has sparked overspread concern. We join the chorus of voices, including those of the opposition parties and leaders, and respected leaders like the former president, President Bakili Muluzi, who is calling for an engagement of independent auditors. The stakes are high. The integrity of our electoral process hangs in balance. We owe it to ourselves, our children, and the future of our nation to ensure that our democracy is built on a foundation of transparency, accountability, and trust. But the way Malawi Electoral Commission is handling the election, it's like a referee who is siding with a national team or siding with another team. This is not allowed or should not be tolerated in a democratic dispensation of governance. We believe that an independent auditor would provide an unbiased assessment of MEC's processes, identifying potential vulnerabilities and ensuring that every vote counts. This is not just a technical exercise, it is a matter of faith in our democratic institutions. We urge MEC to heed this call and adhere to the voice of Malawians who are the custodians of the future of this country. Because this is not their country. They are only there to make the process work. But the way these guys are behaving, they are behaving as if they have been sent by someone, they want to side with someone. That will not be tolerated in this democracy. We deserve nothing less. Our call for, or our call on action, or our call to action, MEC should engage an independent auditor in the next 48 14 days. And we need to emphasize on that one. And I want to repeat for Malawians out there to know why Malawi First and the four regions and the other leaders are here, and organizations like Economic Freedom are here this morning, that they should, within 14 days, to engage an independent auditor. In the next 14 days. If not, you will see. The use of Smartmatic should be cancelled for the September 2025 elections. We want to go manual. People of this country have got the right to choose a candidate of their choice. Not that someone should be imposed on us. It will not happen. MEC should demonstrate transparency and accountability in the management of elections, considering it is not their elections, but Malawians. All public officers should adhere to the rule of law by declaring their assets, regardless of their position, tribe, religion, or political affiliation. We don't want witch hunting. This should not just be happening with the opposition members. It should go to government, including the president himself, because he is not above the law. Failure to respect our call as citizens of this country, we shall mobilize, and I want to repeat, we shall mobilize Malawians for further action. We shall mobilize. Yes. In conclusion, we say to our leaders, the eyes of the nation are upon you. Time for secrecy is over. Malawi is a democratic country. Malawi is no longer a one party country. That regime went long time ago. Declare your assets, disclose your source of funding, and prove your compliance with the tax law. The people of Malawi deserve nothing less. Let us be transparent, or let transparency be the hallmark of our leadership, or your leadership. To Malawi Electoral Commission, be informed that this election is for Malawians to exercise their rights, and through voting, and anything hindering such a right shall not be tolerated. We are also eager as citizens of this country to make sure that the electoral process is managed with all fairness, without seem to be favoring a particular candidate. Let the people of Malawi choose the leader of their choice. I want to thank you very much for listening. Fellow Malawians, allow me at this juncture to ask Comrade Mphepo to say the same in Chichewa. Thank you. Koyambirira tikufuna tithokoze kupezeka kwa ma CSO leaders mmene alili anzathu a four regions, kupezeka kwawo bwana Lighton Mangochi kuchokera ku Karonga uko, representing the north. Ntchito yanga imene ndili nayo pano ndiyongofuna kungotanthauzira mochepa chabe for the sake of Amalawi anzathu amene tikuwatumikira komanso amene akutituma. Mzoyankhula zathu za lero, mzoyankhula zathu za lero tikubwera ndi mutu onena kuti tikufuna tisanthule chilungamo. Pamene pakuoneka kuti chilungamocho sichikuoneka, Amalawi adziwe chilungamo chimenechi. Chotero tikunena kuti tikuyitanira kwambiri pakuchita zinthu mwambalambanda komanso moona mtima, makamaka kwa atsogoleri amene ife Amalawi timaatuma. Ili ndi dziko limene lakhazikika kwambiri pakuchita zinthu moona mtima komanso kudalira atsogoleri athu. Chotero timanena kuti mchitidwe umenewu Ukuyenera uyambe kapenano ukhazikike kwambiri ndi atsogoleri ameneno akutisogolera ife mdziko muno. Koma tikayang'ana mdziko lathu la Malawi, tikuona kuti pali zinthu zambiri zimene zili kukachetechete, sizikuyankhulidwa. Komano zinthu zimenezi zikufunikira ndithu kuna kuti Amalawi mwangati nzika amve zoonadi zake zenizeni. Chifukwa cha chimenechi ndimafunanso ndithokoze kwambiri anzathu amavyete amene apanganso endorse mkumano umene takumana nanu inu atolankhani, ndi cholinga chonatinso Amalawi nonse mumve ndi chiyani chimene takutengerani. Ife mwangati Amalawi First tikufuna kulimbikitsa kuna kuti Amalawi tisamakhale ndi nkhawa, komanso kufuna kupereka chilimbikiso kwa anthu amene ali oponderezedwa, anthu amene ali amphawi, anthu ameneno amatengedwa kuti ndi osalidwa kwambiri, kunena kuti ifeyo tili ndi kuthekera kuchosa zinthu zimene zikuoneka ngati zakachetechete koma zikuphinja Amalawi. Tikayang'ana pa nkhani ngati imeneyi kwambiri, tikungofuna kukhazikika kuonetsetsa kunati kodi udindo wathu ifeyo ndi chani? Udindo wa ife Amalawi, udindo wa ife ma activist, ndikufuna kukonza dzikoli, chifukwa palibe wina amene angatikonzere dzikoli ngati ife enu ake sitikutenga gawo. Dziko lathu linadalitsika kwambiri, ndilolemera ma minerals athu amene timapezana nawo, tili ndi anthu amene amalimbikira kugwira ntchito, komano timapezeka kuna kuti kumbali yakutukuka ngati dziko zimene zisizikuchitika. Ndiye mafunso amakhalapo, nchifukwa chani zinthu ngati zimene sizikuchitika? Tapeza kuti kusachitika kwa zinthu zimenezi ndi chifukwa cha katangale amene watenga nthenje pakati pathu. Katangaleyi akutengedwa ndi ndani? Anthu amene tidawasankha kuna kuti atitsogolere ndi amene akusogolera kwambiri pa nkhani ya katangale ameneyi. Chotero timafuna kufunsa kuna kuti atitsogoleri akuyenera akhale okhazikika kwambiri koyambirira, kunati munthu asanakhale mtsogoleri, tibwere ku nkhani ija youlula chuma chimene ali nacho, atifotokozere anachipeza bwanji, komanso ngati kotheka ationesere kuna kuti zikalata zake kapezedwe kachuma kawo ndikotani, chifukwa zimenezi ndi zimene zina mwa izo zimene zikupereka nkhawa, zimeneno zikutipasa mafunso ona kuti tiziwe kuti chumachi achipeza bwanji mwina mu nthawi yochepa chabe. Ife Amalawi First tikuyitanira kwambiri atenga mbali onse amene amagwira ntchito mboma, kuphatikizapo anzathu amene akugwira ntchito ngati otitumikira. Mwachisanzo titha kunena nduna zathu. Tili ndi nduna zina zimene kuyambira mchaka cha 2020 kufikira lero titha kusimikiza kuti zalemera modabwisa. Koma angakhale titafotokoza kunati tili ndi ACB yathu, ACB yathu yangokhala nyimbo chabe, palibe china chilichonse chimene akupanga. Kuti mwafufuze mukapeza kuna kuti nkhani za milandu zosiyanasiyana zimene zilipo lero, amanga anthu powafufuza kuti anapeza chuma mosakhala bwino, powafufuza kuna kuti anagwiritsa ntchito ofesi yawo molakwika, koma lero mmene tikukamba pano ndi afulu akungoyenda, yeti tikudikirirabe kunati dziko la Malawi litukuka. Chifukwa cha ichi tikulimbikitsa kwambiri kunena kuti kafukufuku akuyenera kuti achitike pofufuza nduna zimenezi, komanso kuwakakamiza kuna kuti aulule katundu wawo anamupeza bwanji. Pakuulula kupeza kwa katundu amene ali naye, sitikungoyang'anira kuti popeza ali mboma lero ndi Malawi Congress Party kapena amene akumangidwa lero ndi a opposition okha. Izi zikukhuza olamula angakhale osalamula, komanso zikhuze kwa iwo ameneno akuganizira kwambiri kuna kuti afunanso atenge udindo otsogolera ife Amalawi. Tikukamba moona mtima pano kuna kuti nduna zathu zikuyenera zipange declare kapena ziulule chuma chawo komanso mene apezera katundu wawo. Ndiye timakamba kunena kuti muchizungu muja pempho ili silikungobwera kwa okhawo amene ali mboma, koma ichichi ndithu tichitenge unati ndi chipangizo chopititsa patsogolo kupanga zinthu mwapambalambanda komanso moona mtima pofuna kuna kuti titsogolere dziko la Malawi. Anthu a dziko la Malawi akuyenerera ndithu kudziwa atsogoleri awo kunati akuwatumikira motani, atsogoleri ndiwoona mtima, ndiwokhulupirika, ndi cholinga chonena kuti adzasamala bwanji katundu wa dziko lino kapenanso anthu amene akuwayang'anira. Ndiye tikunena kuti potenga njira ngati imeneyi, atsogoleri athu akuyenera aonesere kukhulupirika kwawo, komanso aonesere utsogoleri wawo wabwino, komanso ayike njira kapena ndondomeko zabwino zimene iwowo akaziyika azikumbukiranso kunati azidzitsatira. Ku nkhani ya chisankho chimene chikubwera cha 2025, Malawi First komanso Amalawi anzathu atola nkhani, ife tikunena kuti tikupitisa patsogolo kwambiri kunena kuti adzitsogoleriwanso onse, kaya ndi a UDF, a DPP, a UTM, a PP, PDP, onsewa tikufuna tiyafunse kunena kuti asanafike pamenepo atiululirenso chuma chimene ali nacho anachipeza bwanji, komanso iwowa aonesere kwambiri kunena kuti iwowa ndi okhulupirika popanga zinthu mwa mtima wapambalambanda mu dziko lawo komanso moona mtima. Ationesere kunati ayika ndondomeko zotani zofuna kukonza dziko lino monga ngati atsogoleri. Izizi sitingozitengera pomwepa, zikuyeneranso kunati zitionesere chidwi kapena kutionesera masomphenya enieni kwa atsogoleri athu ku nkhani za zisankho. Tidziwe kuna kuti pakati pa atsogoleri athu onsewa amene tikuyang'anira, amene takangalika nawo, ndi ndani amene angapange zinthu molondola ndi moona mtima. Ife monga ngati Amalawi First, the four regions, komanso other CSO leaders who are present here, timakhulupirira kwambiri kuna kuti kusata njira zimene zingathandize kubwezeresa ufulu komanso kupanga zinthu moona mtima za dziko lathu ndi zokhazo zimene zingapangitse kuti dzikoli lipite patsogolo. Ife tiyima kwambiri ndipo tili okonzeka kuna kuti tipereke support, osangoti support yokha, komanso tithandizire kuna kuti dziko lathuli, kutengera madera amene anthuwa akutitsogolera, akugwira ntchitoyi moona komanso mokhulupirika. Chotero takonzeka kuyang'anira, takonzeka kuthandizira njira zonsezi pofuna kuona kunati atsogoleri athu ndithu akupanga zinthu zoyenerera zimene Amalawi akudzifuna. Sitikungokamba kunena kuti atsogoleri apange zinthu zimoona mtima chabe. Tikufuna tikambe kwambiri nkhani yokonza dzikoli kapena kulimanga dzikoli, chifukwa chikhulupiriro cha Malawi chamangika kwambiri kwa atsogoleri. Tsogolo, kukhulupirika komanso chiyembekezo cha Amalawi chikudalira atsogoleri amene ifeyo timasankha. Chifukwa cha chimenechi, chifukwa chake timawapempha komanso kuwakumbutsa kuna kuti akuyenera kukhala anthu opanga zinthu mwapambalambanda, moona mtima, pofuna kutsogolera dziko lathu la Malawi. Ife Amalawi First tikupitirirabe kupereka uthenga umenewu chifukwa choonesa kukhumudwa ndi mmene Malawi Electoral Commission ikupangiranso zinthu zake. Tikaona Malawi Electoral Commission, ikuoneka kuna kuti ndi bungwe, mbuyo mutimaliza kuti ndi bungwe loyima palokha, koma panopa titha kuliona kuti ndi bungwe limene layima kwambiri ndi chipani cha nthawi imeneyoyo. So timafuna tipemphe kuna kuti iwo amene akupangira akulephera kupanga kapena kuteteza zinthu zimene Amalawi akuziyembekezera pamene tikuyang'ananso kwambiri chisankho cha pa 16 September 2025. Chotero Malawi Electoral Commission, in terms of my decision kapena ziganizo zawo zimene akupereka kuna kuti ife tikayende Smartmatic system, ndi imene anthu ambiri akhala akuyikana, akuyisusa. Sife tokha ama CSO leaders, amipingo akuyankhula. Posachedwa apa tinamva Shehe Chabulika akuyankhulapo nkhani imeneyi, zimene zizi kutisonyezera kuna kuti sitikungoyang'ana kuti a opposition kapena ma activist ndi amene akuyang'ana nkhani imeneyi kwambiri, komano tikuyang'ana kuna kuti chisankho ichi Malawi Electoral Commission isapange zofuna iwo, koma apange zofuna za Amalawi, chifukwa chisankhochi chikuyang'ana kuti voti ya Malawi wina aliyense ikuyenera kunati iwerengedwe. Chotero monga takhala tamva kwa atsogoleri athu opuma, Dr Bakili Muluzi, Mai Joyce Banda, akupemphabe kunena kuti MEC ikhale yokhulupirika, MEC iyitane ma external auditors akayang'ane system yawo, chifukwa zikugwetsa mphwayi kunati ndi chifukwa chiyani MEC yomweyi imene 2019 2020 idapeza anthu oti akayang'ane kafukufuku mu system ya MEC, atamvapo mphekesera zina, lero kukumveka mphekesera, zikuoneka kunena kuti anthu aja safunanso kugwiritsa ntchito kumva zimene anthuwa akuyankhula. Timafuna tipezerepo mwayiwu kunena kuti mavuto amene atsogoleri anzathu akumana nawo tizitengerapo phunziro. Mdziko la Malawi tavutika. Dziko la Malawi, amayi avulidwa, amayi Jane Ansah atukwanidwa chifukwa mwina chosasatira ndondomeko zina. Lero kusadayambike zimenezi, tikupereka mauthenga ngati awa, koma kukupezeka kuna kuti akutayirira, akulekerera, sakufuna kumva. Ndiye tikunena kuti apereke mwayi umenewu kwa anthu amene amavota, amene ndi Amalawi enu ake. Chotero pamenepo ndikuti aonesera ndithu kukhulupirika kwawo, kugwira ntchito moona mtima ndi kupanga zinthu zawo pambalambanda. Zonsezi zipangisa kuna kuti bungwe limeneli anthu alikhulupirire. Ife timakhulupirira kuna kuti ma independent auditors ndi ameneno akuyenera atipase mosakondera zinthu zimene system imeneyi ingapange. Chotero tikupempha kunena kuti a MEC ndithu, afune asafune, akuyenera amvere mwachidwi zimene Amalawi akuwafunsa kuna kuti apange. Komanso tikuyang'ana kunati a MEC, pambali ponena kuti tikufuna ma independent auditors amenewa kapena atenga mbali amene ayang'ane system imeneyi, tikuwauza kunati tikuwapasa masiku okwana 14, zimene zili sabata 2. Sabata 2 zimene chifuna kuchitika ndi chani? Achotseretu system yawo imeneyi imene Amalawi sakuidziwa, yabwera yachilendo, imene mapeto ake ipondereze anthu pa ufulu wawo wokavota. Chotero mmene ananenera President kunena kuti akubwerezanso, inenso ndisimikize pano kunati tawapasa masiku okwana 14 kunati system imeneyi ichoke, tibwerere kumene timayendera zachisankho, kukavota mwa manual. MEC ionesere kupanga zinthu poyera, moona mtima ndi system yawo, pofuna kuzindikirisa kuna kuti iwowa si election ya Malawi, kapena kuti iwowa ndi amene apange chisankho, koma amene apange chisankhocho ndi Amalawi. Ma public officers akuyeneranso kunati nawo amvere lamulo. Amvera bwanji lamulo? Tawapempha kale pamene akuwulula chuma chimene ali nacho komanso mmene anachipezera ku dziko, kuti ife wokavota, ife wowadalira, ndithu tikhale olimba mtima kunati anthuwa ndi okhulupirika, chifukwa pano tangozazidwa ndi mbava zokhazokha zimene timatha kuziteteza ndi malamulo athu ndikumanena kuti aya walataba, koma tiyapasebe zaka 5 amalize, then tizikayimba milandu. Chifukwa cha chimenechi tikunena kunati pali malamulo ena amene tikuyeneranso mwina tibwerere tiwaone. Sitingamasunge munthu akuba azibabe mpaka na zaka 5, ndiye kuti zinthu sizikutani? Sizikuyenda. Ndiye tikunena kunati kukanika kumvera ndi kupereka ulemu pa nkhani imene ife a Malawi First ndi ma CSO leaders anzathu amene tasonkhana pano tili nako, kumene tikupereka lero, izi zipangisa kuna kuti tiyitanise Amalawi onse pa chinthu chimene chingachitike chimene chidzatutumuse dziko. Ndizoona, mwina anthu amaona zikwanje, mwina anthu ndikumaopa zikwanje, koma nthawi ikakwana chikwanje chija anthu ngati saopa mfuti watimowo chikwanje. Pamene tikupita kumapeto, tikunena kunati atsogoleri athu ndi maso a dziko lathu la Malawi. Ndiye tikuyang'anira iwowo kuna kuti pamene nthawi iyi mwakhala mukusunga zinsinsi zambiri, ife tikukupemphani kuna kuti tiyeni, akwana nthawi muulule katundu amene muli naye. Munampeza bwanji? Komanso funding yake imabwera bwanji? Ngati kotheka, takationeserani kunati malisiti anu in connection ndi anzathu a Malawi Revenue Authority zimakhala bwanji. Anthu a dziko la Malawi akufuna utsogoleri wabwino, kutumikiridwa kwabwino. Chotero tiye ndipemphe kupezeka kwathu kopanga zinthu poonekera chikhale chida chokhacho choonetsera utsogoleri wabwino. Kwa Malawi Electoral Commission, tikufuna tikudziwiseni kuna kuti chisankho ichi chimene chikuyenera chichitike ndi ufulu wa anthu ovota, ndipo kupondereza ufulu umenewu sikukuyenera kunati kuvomerezedwe mu dziko la Malawi. Chotero ife tili okondwa ngati nzika za dziko la Malawi kuonesesa kuna kuti ndondomeko zonse zachisankho zasatidwa moyenerera, zasatidwa mopanda kukondera munthu wina aliyense kapena candidate wina aliyense. Tiyeni tilole kunati Amalawi akasankhe mtsogoleri amene akumufuna. Wosayinira kalata imeneyi, mtsogoleri wa Malawi First, Bambo Bon Elias Kalindo. Zikomo kwambiri, Malawi. Thank you so much, the President of Malawi First, for reading the statement in English and the comrade for translating the same in Chichewa. We'll now go straight to comments. Any takers from the high table, they would want to add one or two. Thank you. Few minutes amene tinenera kuti aperekedwe. The more critical issue that need to be given space. Okay, thank you so much. Thank you so There are much. people out there, you may wish to know, are very aggrieved. So the grievances must be given space. Okay, thank you so much. All right, so as I said, any takers? You have something to say? Zikomo kwambiri atolankhani amene takumana pano, komanso ma comrades, Malawi First, Four Regions ndi ena otero, kunena kuti lero tachitenga chinthu chapamwamba kwambiri kuti Amalawi kunjaku amve chenicheni chimene chiyidze pakukanika kutsatira zimene zawerengedwa ndi Comrade Bon Kalindo komanso Mr Francis Mphepo, Richard Mphepo, pa nkhani ya zimene zikufunika kuti zisatidwe. Ine ndemanga yanga apa ndiyakuti ndikufuna ndawunikire mayi Annabel Mtalimanja kunena kuti Electoral Commission, MEC, abbreviation ya Malawi Electoral Commission, ikutanthauza kuti ikupangidwa form ndi misonkho ya Malawi. Chimenecho asachitenge iwowo ngati mwina ndi part ya parcel ya nyumba mwawo kapena ya chipani china chake chimene akufuna kuchibereka. Ife sitilola. Amalawi anavutika kusintha zinthu 1993, mwinanso kubwerera mbuyo 1992, tikumvera pa Channel Africa. Ngati ena mwa inu mulipo muno atolankhani, mzaka zimenezo achina Comrade Kamlepo Kalua ndi ena otero kuyankhula kuti zinthu zisinthe, malemu Chakufa Chihana kubweretsa democracy muno mMalawi. Lero lino zinthu ngati zimenezi, patachitika chisankho cha 2020, kukupezeka kuti pakubwera ka practice komwe kaja tidakakana 1993 pa referendum, kunena kuti muno mukhala multi-party system. Koma awa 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 awa, boma ili laChakwera ili likuonetsa ndithu kuti sakufuna kumva za munthu podzera even Annabel Mtalimanja. Akungoonetsa kuti akuchitidwa order zochita. Ine ngati Lighton Manguchi kuchokera ku Karonga kuyimira Northern Region, tichita chotheka kuti Malawi democracy ipitirire, chifukwa pali ena amene anavutikira ali moyo. A former President Dr Bakili Muluzi, ulemu wawo ukuwayenera. Mai Joyce Banda, ulemu wawo ukuwayenera. Komanso kwa malemu ngati Chakufa Tom Chihana, ulemu wawo komanso ause mwamtendere. Inu atolankhani, ndikuwuzeni motsimika pano kunena kuti takhala tikuona nkhani, enanu mmatuma nkhani kuchokera ku Mozambique after ma results a Smartmatic machine. Ndiye kadziko kathuka aka kama kilomita wochepa aka aka kamene atsogoleri amalephera kuyendetsa dziko ili, koma tikagwa mu chiyesero choti Smartmatic izatulutse zotsatira, ndikuzapezeka kuti Amalawi atuluka pa nsewu, kodi nchabwino chiti, kupewa kapena kuchiza? I think tiyankhana apapa kuti kupewa ndikothandiza. Ndiye uthenga ndi uwu: inunso atolankhani, pena pake tandioneseseni bwino. Atolankhani inu mukugwira ntchito mwamantha mdziko muno. Kaya munachitidwa capture, muliuze dziko mukamapereka mafunso kwa anthu kuno, muliuze dziko chimene chapangitsa kuti utsogoleri wa Chakwerawo muubereke. Zinthu zikulakwika muka daily, ngozi zikuchitika, koma none of you makachita cover zimene zichazo. Tikapita ku Chitipa, Ilomba, Mbilima, kuli msewu umene kuli ma contractor 6, 30 km. Zaka 4 5 palibe, simmalondereza ndi chifukwa chani? Koma utsogoleri wa Peter Mutharika munauthandizira kuti upange chitukuko, misewu ili muno ya China Aid, bridge ya Japan Aid iyo, grant iyo, ndi chifukwa cha inu kulondoloza kwanu. Chikuchitika ndi chani? Muliuze dziko. Kuchoka kwa ineyo Lighton Mangochi, pasi pa Comrade Boni Kalindo, zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Poyambirira ndipereke ulemu kuno ku high table komanso atolankhani nonse amene mwabwera. Takondwa kwambiri kuti mutamva kuyitana munafunitsitsa mukakhale nafe, mukamve kuti kodi Amalawi akufuna chani, Amalawi akuti chani ku dziko kuno. Ineyo ndimafuna ndiauze Annabel Mtalimanja kunena kuti dziko lino si la amayi anu ayi, si la atate wanu. Dziko lino ndi la Amalawi, ndipo kuti Amalawi zimene akufuna ndizonena kuti chisankho cha pa 16 September chisakhale chisankho chowonongeka. Akufuna chikhale chisankho choti miyoyo yawo ipindule. Ndiye ndimafuna ndinene, ndikupatseni chenjezo ili, kunena kuti ku MEC ko muli ku anthu ochepa kwambiri amene tikakuyerekezani ndi population ya dziko la Malawi, ndinu anthu ochepa, mwina 20, 30, 40, 50 amene muli kumeneko. Ndiye musawononge ufulu wa Malawi 20 miliyoni chifukwa chakuti niwo mwapatsidwa kamphamvu ndi malamulo athu pokuyikani pamenepo kuti muyang'anire chisankho mutakhotetsa mwadala. Chenjezo ilili tifuna tikupatseni kuti madandaulo a Malawi sakupangirani ubwino pa moyo wanu. China nimafuna ndinene kuti musatipangitse ife Amalawi kuti tiyambe ziwawa mdziko muno chifukwa cha inu anthu awiri kapena anthu atatu. Mulipo wena amene mumadzimva kuti ndinu amphamvu, mumadziona ngati muli ndi ulamuliro, kamunakula mimba, ndiye mumadzitenga ngati kuti dziko lino lili m'manja mwanu. Zimenezo muyiwale, nzakale. Mphamvu zanu, pamene tikuwerenga kuti masiku akuchisankho akhala ochepa, zikuchepanso mphamvu zanu. Ndiye tifuna tinene kuti ngati apezeke wina onyalanyaza titakupatsani ultimatum ya 14 days kuti mukonze mavuto amene Amalawi akudandaula, inuyo nkuchitira dala, mukasonkhe zikwanje zambiri. Aja mmachita sponsor zikwanje, mugule zikwanje zambiri, chifukwa kukaterera kuterera chiyambi chichapanga anyamata azathu ku Mzuzu lemuwana. Anyamata aku Mzuzu ni pang'ono pamene paja. Ndiye tifuna tinene kuti mulole ma auditors ayang'ane, komanso zolowa ma auditors ipo ine sindikufuna, chifukwa sitikugwiritsa ntchito Smartmatic. Ma auditors oti ayike uko, chifukwa Smartmatic sigwira ntchito. Smartmatic chotsani, tigwiritse ntchito mawerengero athu amene timapanga kuno ife Amalawi kwathu kunoku. Tisadafikepo pa mulingo tikhoza kugwiritsa ntchito Smartmatic. Mwachitsanzo, olo even network ya foni yomwe ikumavuta mtawuni munomu, wati mo Smartmatic ikukanika foni kuti uyimbire. Ndiye muzikatuza kuti ayi, Smartmatic, network silali bwino pena. Smartmatic kuno ku Malawi kulibe. Mupangane kumeneko. Mukakhala kumeneko muziuzana zoona. Amalawi sitikusekererani ngati mmene takusekererani zaka 4 zapitazi. Timadziwa, timaona ngati kuti mwina ndinu anthu akufa, koma sindinu akufa. So musapange kuti no zipani ndife Amalawi zotsutsa amene akudandaula ndi ma amatchalichi komanso ma organizations osiyana tipange boycott chisankho chimene chife sitikufuna. Ngati pa 16 September patapezeka kuti voti sidachitike, mudziwe zoti mudzakhala mdziko muno mopanda president. Zimenezo sitidzalola. Ndiyeno ndima amenewa ine ndimangofuna ningokupatsani chenjezo. Mumandidziwa, sitiyang'ana kuti ndinu ndani. Nimafunanso ndinene kuti pali chodabwitsa chimene tikuchiona kuti pali anthu ena amene tidakuyikani ntchito yoyang'anira dziko lino loteteza ngati asilikali, mumakakhala nawo ku MEC. Ndigwira ntchito ti MEC, tadzipereka, anakutumani tani? Zaka zonsezi kwakhala kopanda inu asilikali kuti muthandizira chisankho. Lero lero mukabwera mwaona chani? Ndefe sitingakuopeni chifukwa chakuti mavala zovala za green, ayi. Anake dziko lino ndifeyo amene tikulankhula. Misonkho imene mmalandira ndalamazo kumeneko ndi athu. Ndefe anu ake tikuti chisankho chikhale chapoyera. Komanso chochitika mwachoonadi, owina awine kuti wawina, osati umubereka munthu chifukwa chakuti wakanika zaka 5 zapitazi, cholinga chomuteteza kulibe. Ulendo uno mawu amene nafuna nkambe ndi amenewa. Zikomo kwambiri. Kumpando olemekezeka, bwana board chairman, Right Honorable Bon Kalindo, ulemu wanu. Ma comrades amene muli kutsogoloko, ndikupatseni soni ulemu wapadera. Ndinene motere, Comrade Bon Kalindo, nkhani zomwe tili nazo pano ndi zokhudza ifeyo amene tili enu ake. We are the people that employed you, the people of Malawi. Amene tidakulembani ntchito aku MEC ndi ifeyo. Tikamati pali chairman Annabel, si wina adamuyika kumene kuja, ndi inu ndi ine. Let me come back slightly, ndibwerere kaye ku Mzuzu, chiwanja cha Mzuzu. Ulemu wanu, I salute you, comrades from Mzuzu. Muonetsa kuthekera, muonetsa mphamvu ndi mangolomera. Chifukwa cha ichi tikupatsani ulemu wapadera, ndipo continue, a luta continua. Our comrades ku Blantyre, that was commendable. Will not let you alone, will not let you go. We are with you, comrades. Our fellow colleagues amene tili in this high table komanso kwina kulikonse, simuli nokha, tili limodzi. Ndiye ndibwere ku mfundo imene ndimafuna kuti ndisakatule, kunena kuti amayi ndi abambo, dziko lino si lobwereka. Dziko lino, this country belong to you and me. We are the authors and finishers of our faith, and this is our country. And then tiyeni dziko lino tililemekeze kuti Mulungu adatipatsa kuthekera kwathu. Inetu ndikuti pepala ita lisiyani kaye, tikambirane. We are discussing thoroughly critical issues. Inu ndi ife tikambirane poona kuti nkhawa za inu ndi ine ndi zimodzi, misonkho ya inu ndi yanga ndi chimodzi, mavuto anu ndi mavuto anga ndi amodzi. Ndi tiyeni tikambirane, tikonze Malawi pozindikira kuti Malawi si wa wina, Malawi ndi wathu. Ndiye ndinene kuti pamene tikukamba nkhani zonsezi, tiunike tsinde la zonse, ndikunena kuti Annabel Mtalimanja, you are not above the law. You are not more important than the employer. You are not above everyone. Ifeyo tikunena kuti inuyo a MEC mugwire ntchito yanu mmene tidakulemberani ntchito, komanso tungopanga izi pongokupatsani ulemu. Would have been much, much happier if you people amene muli ku MEC, if today you could have stepped down, mukanatula pansi lerolo. We don't need this nonsense, chifukwa misonkho imene tidakupatsani si imene tikuinjoya, sitikuidyerera, tikuvutika. We are struggling each and every day. So because of that, ine as a citizen of this republic, I urge all of you to stand up collectively, not independently but collectively. Tigwirane manja pozindikira kuti palibe wina amene ali above the law. Tiyeni tigwirane manja, titeteze dziko lathu pozindikira kuti Malawi ndi wathu, Malawi siobwereka, Malawi wina aliyense atenge gawo, pozindikira kuti tonsefe we have the right to save our country. Thank you very much. Thank you. Thank you so much. Can use your mic. I think there is one last. Olemekezeka a commander in chief athu, bwana Bon Kalindo, and ma activists onse amene tili kusogolo uku, pamodzinso ndi atolankhani tonse, ine monga ndanenera kale, Ndikuchoka ku Economic Freedom Movement. Ndatumira nda president kuti ndilankhule zinthu ziwiri zitatu. Wiki yatha inali pompano, tinalinso ndi press briefing pompano after titapita ku MEC ndi ngati gulu la Malawi Civil Society Organization Coalition. Ngati munamva kuti kumene koko kunabuka chipwirikiti, funso limene linaperekedwa kuti kubuke chipwirikiti ndinali ineyo. Kumapeto kwa meeting iko, kuti kuyambe kubwera chipwirikiti, Mpesi ngati chief elections officer azamba kumenya tebulo, munthu ake ndinali ineyo. Ndiye ndifuna ndilankhule chinthu ichi kuti zinatitengera nthawi kuti tikumane nawo anthu awa, zinatitayisa nthawi chifukwa kumapeto kwake zimene ife timawapempha sanafune kumvera. Annabel Mtalimanja sanafune kumvera. Mpesi amene ali chief elections officer anayimira kwamba kumenya tebulo. Ma commissioners ena amene muja amatuluka kutitenga ngati kuti ife ndife anthu opanda ntchito. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni tsopano inu Annabel Mtalimanja, Malawi Electoral Commission yonse, kuti lero mutiyamba kutiona kuti ndife anthu ofunikira tsopano, popeza nthawi yanu yatha. Ndichitenso warn a security apparatus ya ku State House amene munabwera kumatiopseza. Mmodzi mwa wachikulewa kuyendera Ford Ranger ya black twin cab. I've just forgotten the registration number, but I have it in my records. Ndiye ndifuna ndikuchiteni warn inu a security apparatus ya ku State House kuti I don't know what is there between you and Malawi Electoral Commission. Ndichitenso warn police mobile services kuti I don't know kuti munazazana m'ma corridor mwa mtundu wanji kuti mafuna mundipange chani. Zochitana ambush mdziko muno zinatha kalekale, that is gone. Ndiye ndikuchenjezeni kuti inu, makamakaso mayi Yolamu, be careful. Chipewa mwavalacho muzachivula nthawi ina, muzakhala ngati ife. You'll be a civilian, you need people kuti muzachita nawo interact. How will you interact with people pomwe mwachita nkhanza, mwachita nkhanza, mwapha? Even zikwanje zikutulukazi is because of the Malawi Police Service. We warn you in the strongest terms, this should stop immediately. Ngati ndi zikwanje, tulusani. Amalawi akapezanso nawo apparatus yawo yoti athe kudusa bwinobwino. Koma ndikuwuzeni ichi kuti pamene mwatseka njira, Malawi ndi wamkulu, njirayo akasegula, ndipo Mulungu wakumwamba ali nafe, ndipo chigonjetso chilipo. Zikomo kwambiri. Chabwino, ulemu nyumba yonse. Ndifuna ndilankhulepo monga za chisankho chimene tikuyembekezera pa 16 September pano. Amalawi ochuluka maso awo ali pa chisankho chimene chichi. Ndiye ndifuna ndilankhulane nanu, mayi Annabel Mtalimanja, makamaka nkhani ya chisankho. Inuyo ndi mzimayi, mukudziwa Malawi wathu mmene alili. Malawi wathu ndi wochepa, Malawi wathu sitinathamangepo, Malawi wathu sitimadziwa kuti mfuti ikamalira uku tamathawira uku, kapena chikwanje chikamatere. Tangozionera pa nthawi kamene kaka kuti kumatuluka zikwanje, anthu amakhapidwa kaya amatani. Komano ndimafuna ndikutsimikizeni kunena kuti chisankhochi sichimafunika kuti muchitengere mbali ngati inuyo oyang'anira za chisankho. Annabel Mtalimanja, ndimafuna ndikuwuzeni ngati mzimayi mzanga, Amalawi ambiri azimayi akuzunzika m'Malawi muno. Ndi zambiri zimene zikhoza kuchitika after chisankho chitakhala kuti mwachipanga favor amene mukupangira chonchimo. Ndimafuna ndikutsimikizeni kunena kuti apapa inuyo musatenge mbali. Ngati mukupangidwa pressure ndi anthu ena ake, ndikwabwino mpange resign than kuti mukapezeka kuti mwapanga chisankho mwa by force imene mukupangiramo. Mukukana kunena kuti anthu asayang'ane mu system, kuti makamaka pasakhale auditing. Ndi kwabwino kuti mwina anthu ena apange audit, chifukwa yonena kuti imene zikhoza kukhala kuti zili poyera, anthu adziwe kuti mwanyamula chani mu system imene mumu, chifukwa system imene mukukanizayo ndiye chisankhocho. Ndiye chimene chikufunika nchonena kuti mukanalola anthu ena apange audit than kuti mukakane kuti iyayi, ife tiuzabe Smartmatic, then ayiayi tizapanga kuti iyayi. Ine naona ngati kwa inuyo, inuyo ndinu mzimayi omvetsetsa, inuyo munayenera kuti munyamulepo mbali ndithu okha ngati mzimayi, kudziwa kuti pamawa pazabwera chiyani titakhala takaniza kupanga audit, tikanipeze kuti takakamiranso Smartmatic, chimene chingadzabwere after chisankho ndi chiyani? Munayenera kuwaganizira azimayi anzanu. Munayenera kudziwa kuti pali anthu ena amene ali aulumali, kodi azathawa bwanji? Taona anzathu ku Mozambique azunzika, taona anzathu ku Kenya azunzika. Kuti muonesese, amene amazunzika kwambiri ndi amayi ngati mmene tilili ifeyo. So ndimaona ngati kwa ineyo, inuyo ngati mayi nzathu munayenera kuwamvetsetsa Amalawi wochuluka amene akudandaula za Smartmatic. Ndi kwabwino tiyuze manual than kuti tikapeze kuti tapezesa Malawi wathu pa mavuto. So amayi Mtalimanja, ngati mukundimva padakali panopa, tamvetserani ndithu, tavomerezani kuti ife tiyuze manual m'Malawi muno, chisankho chikapitirire, than kuti mukatenge Smartmatic mukayuze nimene mukaniza system kuti anthu ena apange auditing. Kodi anthu akukhulupirirani bwanji? Anthu akudalirani bwanji ngati kuti iwo ndinu mukuyimira Malawi? Inuyo ngati mukuyimira Malawi aliyense, munayenera mumvetsetse Amalawi aliwonse amene akudandaula, osati mukakhale ndi mbali imene mwanyamulayo, chifukwa zikuonetsa kunena kuti anzanu, anthu ena achipani chinacho, akusuzumira ku system. Anthu ena awo amene mukuwakaniza, anthu ena achipani china mukuwakaniza ku system, chimene chikutanthauza kuti inuyo pali chimene mwanyamula mwa inuyo. So ngati inuyo mukupangidwa pressure kuti inuyo mugwire chinthu chimene chichi, ingopangani resign than kuti Malawi akakhale pa mavuto. Ozunzika ndifeyo Amalawi. So chinthu chimenechi chimapezeka pa 5 years kamodzi, ndi mwayi wa Malawi kuti akasankhe chimene akufuna, osati mwapangire zochita iyayi. Musakakamize muzinthu zanu. Ndi kwabwino inuyo muvomereze kuti apapa Amalawi asankhe chimene akufuna, osati inuyo mukakakamize. Zikomo kwambiri. Thank you so much. Because of time, we'll go straight to question and answers. So, my colleagues in the media, there are two mics. We are going to be using both of them. We'll be combining them whenever we are asking questions. We'll take the first round of questions, and may we Iyotu idali press briefing ya lero lino imene adakonza a Malawi First mosogozedwa ndi Bon Kalindo. Ndipo mukhale pompo pamene tikupasireni ena mwa mafunso amene atolankhani anali ku press briefing kumeneku adawafunsa amene amachitisa press briefing imeneyi, a Malawi First.